Anai jing tơlơi phrâo hiam Yang Krist, tơlơi mơyang Ơi Adai rơngai kơ hlơi pô đaŏ. Ƀing ta hmâo hmư̆ dơ̆m tơlơi kâo ră ruai klah čun kơ ƀing ta dơ̆m tơlơi Ơi Adai hmâo pơtô kâo. Kâo kiăng ƀing ta đĭ ai, kâo kiăng ƀing ta thâo krăn tơlơi Ơi Adai jing sĭt. Ơi Adai ñu khăp kơ ta prŏng biă mă, ơ ayŏng adơi ơi. Ơi Adai kiăng ƀing ta thâo krăn ñu, yua hơget lĕ? Ƀing ta hrih pơjing tui rup ƀôh Ơi Adai. Ƀing ta hrih pơjing tui hăng tơlơi kơhnâo Ơi Adai brơi ta, yua mơ̆ng ta đaŏ Yêsu Krist jing ta ană Ơi Adai. Ơi Adai brơi ta Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai dŏ amăng ƀing ta. Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai anŭn brơi ta tơlơi kơhnâo, brơi ta tơlơi rơgơi. Tlam anai kâo kiăng klah čun kơ ƀing ta, Ơi Adai kiăng ƀing ta mơdrŏng. Ơi Adai kiăng ƀing ta mơdrŏng. Năng ai ñu ƀing tơdang ih hmư̆ tơlơi anai anai, ih hling hlang biă, yua hơget lĕ? Lu wơ̆t arăng pơtô ta, ta đaŏ ta khŏm rin ƀun kah ta sa čô mơnuih tong ten. Ta rin ƀun kah ta sa čô mơnuih tơpă klă. Ta rin ƀun kah ta sa čô mơnuih rơgoh. Ơ ayŏng adơi hơi. Tơdah ta mơdrŏng, arăng pơtô ta lĕ, ih mơdrŏng, ih hưp ham, ih wơr Ơi Adai. Ơ ayŏng adơi hơi. Hiư̆m ƀing ta pơmĭn ta jing ană Ơi Adai? Yuan ñu thâo mơ̆ lĕ cha nào con nấy. Tơdah ama ta mơdrŏng hiư̆m lĕ, ta kiăng mơdrŏng. Djơ̆ mơ̆n. Tơdah ama ta rin, ta rin. Arăng lĕ Yuan lĕ cha nào con nấy. Yua hơget ta ama ta Ơi Adai? Hră Ơi Adai ñu lĕ amăng hră Tơlơi Pơrơđah, črăn 21, črăn mơ̆ng črăn 21 ñu. Ơi Adai ñu kra glan prăng hăng mah. Mi ñu lĕ pure gold. Tơdah yua hơget ta pơdơ̆ng glaĭ tơlơi hiam klă Ơi Adai? Yua hơget ta ƀu tŭ ư ôh? Ta jing ană Ơi Adai. Ơi Adai brơi ta tơlơi drŏng sah. Ơi Adai kiăng biă mă ta ƀat amăng tơlơi drŏng sah. Anŭn tơlơi hing ang kơ ñu. Amăng hră Tơlơi Pơtưh, črăn 14, jơlan 20 ñu lĕ: Ƀing rin ƀun, wơ̆t tơdah ƀing mơnuih iâu gah ñu, ƀing mơnuih reng iâu gah ñu, ăt hil mơ̆n kơ ñu. Ƀai jai ƀing arăng đuaĭ taih mơ̆ng ñu, samơ̆ ƀing drŏng hmâo lu gơyut yâo. Ƀing mơnuih ta, ta kiăng soh hơ̆č. Hmâo lu gơyut yâo. Ta kiăng soh hơ̆č. Ta hmâo gơyut yâo, jĕ giăm ta, hmâo gơyut yâo, ƀing drŏng sah. Ñu hing ang. Laih anŭn hră Ơi Adai ăt laĭ mơ̆n amăng hră Tơlơi Pơtô, amăng črăn 9, črăn 16. Tơlơi kơhnâo mơ̆ dah tơlơi rơgơi yom hloh kơ tơlơi kơtang. Mơ̆ dah ñu hiam hloh kơ tơlơi kơtang. Samơ̆ kâo kiăng laĭ yom hloh kơ tơlơi kơtang. Samơ̆ tơlơi rơgơi mơ̆ dah tơlơi kơhnâo kơ ƀing rin ƀun, tơlơi pơhiăp ñu arăng ƀu kiăng hmư̆ ôh. Tơlơi pơhiăp ñu arăng mưč mač laih arăng ƀu kiăng hmư̆ ôh. Tui anŭn yua hơget lĕ? Ơi Adai kiăng ta mơdrŏng. Yua hơget rĭm čô ƀing ta thâo soh krăn soh amăng pran jua ta? Ta kiăng lu hloh. Ta ƀuh arăng đĭ dêh hiam, ta kiăng mơ̆n. Ta ƀuh arăng hmâo sang hiam, ta kiăng mơ̆n. Ta ñĕt tơdah ta dŏ čar ta ñu, tơdah ta ƀuh arăng hmâo sang, ta uaih hmâo sang, yua hơget lĕ? Ơi Adai pioh amăng pran jua ta. Yua kơ ta jing ană Ơi Adai. Tơlơi anŭn ƀu soh ôh. Tơlơi mơdrŏng sah ƀơi anăp Ơi Adai ƀu soh ôh. Samơ̆ pran jua ta khăp kơ tơlơi prăk kăk anŭn soh. Tơdah ta khăp kơ Ơi Adai, ta ƀu khăp tah gơnam gơnam amăng lŏn tơnah anai, ơ ayŏng adơi. Tơdah ta ƀu khăp ôh kơ Ơi Adai, jing ta khăp kơ dram gơnam lŏn tơnah. Ta khăp dram gơnam lŏn tơnah, jing ta tơlơi khăp Ơi Adai ƀu dŏ amăng ta ôh. Hră 1 Yôhan črăn 2, jơlan 15. Laĭ rơđah mơ̆n, ơ ayŏng adơi. Tui anŭn Ơi Adai ñu, hră Ơi Adai ñu laĭ, tơdah ta khăp kơ Ơi Adai, tơlơi khăp lŏn tơnah, dram gơnam lŏn tơnah ƀu yom tah kơ ta. Yua kơ tơlơi khăp Ơi Adai ñu gom abih. Anŭn ta ƀu thâo đĭ hrup tơlơi sa čô ta đĭ dua drơi seh cùng một lúc ta thâo đĭ ôh. Yua hơget lĕ? Seh anai ñu tha kai ta, seh anai tha kai. Tui anŭn kar kaĭ mơ̆n. Ta ƀu dưi ôh khăp Ơi Adai anŭn khăp prăk kăk. Arăng laĭ cùng một lúc. Tui anŭn bruă Ơi Adai. Yua hơget Ơi Adai kiăng ta drŏng sah? Ơi Adai kiăng hing ang anăn Ơi Adai. Ơi Adai kiăng pơhiăp ta ƀing mơnuih iâu gah. Arăng hmư̆ ta ră ruai tơlơi sĭt. Ta kiăng arăng đaŏ kơ Ơi Adai, ta hơdip amăng tơlơi rin ƀun, hiư̆m ta dưi hmâo? Yuan laĭ không có thực làm sao vượt được đạo. Ih laĭ kơ dêh čar pơtao, ih laĭ tơlơi hing ang, tơlơi mơyang. Pơ ih hơdip amăng lŏn tơnah anai. Ơi Adai kiăng ta kinh nghiệm mơ̆ng ta dŏ amăng lŏn tơnah anai. Yua kơ ta jing ană, ta hmâo tơlơi dưi. Tui anŭn ta đŏk amăng hră Tơlơi Adai. Ta ƀuh kiăng ƀuh amăng hră Tơlơi Adai. Tơlơi Mi ñu đah biă mă, tơlơi Mi ñu laĭ, tơlơi Jrai ta ñu ƀu đah ôh, samơ̆ kâo či gir, kiăng kơ kâo pơklah čun, kiăng kơ tơlơi Mi ñu laĭ đah biă mă amăng 3 Yôhan, črăn 2, jơlan 2. Tơlơi Mi ñu laĭ, "Above all things, I wish you may prosper, be in health, even as your soul prosper." Amăng tơlơi Mi ñu đah biă mă ñu laĭ, "I wish you," Ơi Adai kiăng abih bang tơlơi, "I wish you be prosper," kiăng tơlơi mơdrŏng sah. Prosper, thành công, tơlơi drŏng sah. Be in health, tơlơi hiam jŏng tơi, hiam drơi jăn, hiam pran jua. And even as your soul prosper. Hrup anŭn lĕ tơlơi hùng ta được, arăng lĕ ý chí, lý trí ta được, được thịnh vượng, arăng lĕ ta ƀu ƀah hơget ôh, mơ̆ng tơlơi pơmĭn ta, tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi ơi mơi Ơi Adai. Anŭn Ơi Adai kiăng ta. Sự ao ước Ơi Adai kiăng ta drŏng sah, arăng lĕ mơ̆ng thân thể, kiăng ta hmâo tơlơi hiam drơi jăn, amăng drơi jăn ta, yua hơget lĕ, Yêsu ñu song mơ̆ng ta. Tui anŭn Yêsu kiăng ƀing ta kinh nghiệm tơlơi drŏng sah. Ta năng mơ̆ anŭn hră Ơi Adai, ao ước Ơi Adai kiăng ƀing ta drŏng sah. Yua hơget ta hmâo tơlơi drŏng sah? Blung hlâo Ơi Adai kiăng ta čem rong sang anŏ ta, wai lăng sang anŏ ta. Anŭn lu ƀing ayŏng adơi ta lĕ kâo anai rin ƀun kah kâo tong ten, kâo mă bruă Ơi Adai, kâo ƀu kiăng ôh tơlơi drŏng sah, đah kâo hưp ham wơr bĭt Ơi Adai. Tơlơi anŭn jing tơlơi mơ̆ng yang sat, yơh ayŏng adơi. Tơlơi anŭn mơ̆ng Ơi Adai ôh. Yua hơget Yêsu ñu jing rin ƀun kiăng ta drŏng. Anŭn kâo đŏk ƀing ta mơ̆ng hră 2 Kôrintô, črăn 8, črăn 9. Ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt kâo. Ta lĕ hmâo, arăng Yuan lĕ nói có sách mách có chứng, ok, ta đŏk hră tơlơi Ơi Adai đàng hoàng. Hră tơlơi Ơi Adai ñu jing sĭt, ok. Samơ̆ tơdah ta ƀu đaŏ hră tơlơi Ơi Adai anŭn, anŭn hră Ơi Adai lĕ brơi Ơi Adai sĭt ƀing ta jing ƀing mơnuih ƀlŏr. Kâo ƀu kiăng ôh jing mơnuih ƀlŏr, kâo kiăng jing mơnuih sĭt. 2 Kôrintô, črăn 8, jơlan 9. Ñu čih đah biă mă, ơ ayŏng adơi, hră Ơi Adai. Ô, bơni kơ Ơi Adai, brơi ta tơlơi pơhiăp Ơi Adai. 9 ñu čih tui anai. Yua kơ ƀing gih thâo laih tơlơi pap Khua Yang ƀing ta Yêsu Krist, wơ̆t tơdah ñu jing pơdrŏng samơ̆ jing hĭ ƀun rin yua kơ ƀing gih. Kiăng kơ mơ̆ng tơlơi ƀun rin ñu, ƀing ta dưi jing pơdrŏng sah. Ƀu yơh. Yua ta thâo tơlơi pap Yêsu Krist, mơ̆ dah ân điển của Chúa Giêsu Christ. Yua kơ tơlơi khăp ƀing ta, ñu jing rin ƀun. Mơ̆ng Yêsu ñu trŭn mơ̆ng plei hiam. Mơ̆ng Yêsu ñu lui plei hiam ñu. Ñu jing ană mơnuih ta, ñu trŭn mơ̆ng plei hiam ñu. Mơ̆ng anŭn ñu jing rin yơh. Samơ̆ ñu hơdip mơ̆ng lŏn tơnah ñu. Ñu ƀu ƀah ôh dram gơnam. Ñu sa čô mơnuih thợ mộc, kâo đaŏ sĭt ñu sa čô mơnuih thợ mộc rất là giỏi. Kơhnâo biă mă, ñu dưi ngă sang lu, yua hơget lĕ Yêsu, hră Ơi Adai lĕ hơget bruă ta ngă, ngă brơi kơ Ơi Adai. Ñu ngă abih bang bruă kơ Yang. Ñu hing ang laih pơtao brơi ñu, hrơi Noel ƀing ta ngă hrơi Noel, pơtao brơi ñu dram gơnam. Klâo čô ƀing kơhnâo brơi ñu dram gơnam, tơlơi drŏng sah. Tui kâo, kâo đaŏ sĭt tơlơi dram gơnam anŭn ñu yua abih tơlơi hơdip ñu kăn abih lĕ. Tơ mơ̆ng čar tuai nao. Tui anŭn ƀing ta Yêsu yua hơget ñu jing rin ƀun, kiăng kơ ta pơjing drŏng. Ñu song mă ta mơ̆ng tơlơi rin ƀun. Đưm hlâo dêh tơlơi rin ƀun jing tơlơi tăm pah. Mơ̆ng hră Phục Truyền Luật Lệ Ký đoạn 28 ñu laĭ, ta ƀing tơlơi rin ƀun anai tơlơi tăm pah anai, tơlơi duăm ruă tơlơi tăm pah. Ta bơni kơ Ơi Adai Yêsu ñu song mă ta laih. Anŭn Yêsu ñu laĭ kâo jing rin ƀun kiăng hơget, kiăng kơ ta dưi drŏng. Tơdah Yêsu ñu ƀu rin ƀun ôh ta dưi hmâo, yua hơget tơlơi mơyang Ơi Adai, ơi mơi, Ơi Adai kiăng ta hmâo tơlơi pơmĭn drŏng, yua hơget Ơi Adai mơdrŏng. Ta mơdrŏng kah hing ang Ơi Adai. Rơ̆k kâo đŏk tơlơi hră tơlơi pơtơh laih anŭn. Tơlơi kơhnâo, yom biă mă mơ̆ng lŏn tơnah, ih hmâo tơlơi kơhnâo. Hră Châm Ngôn ñu laĭ tơlơi kơhnâo ñu yom hloh kơ dram gơnam, yom hloh prăk kăk. Samơ̆ tơlơi kơhnâo kơ mơnuih rin ƀun. Arăng ƀu kiăng hmư̆ ôh, arăng mưč mač tơlơi pơhiăp ñu. Samơ̆ mơnuih mơdrŏng Yuan laĭ manh bê gạo mă bê tiền. Tui anŭn yơh, tơlơi Ơi Adai kiăng ta hmâo tơlơi mơdrŏng sah. Yua hơget lĕ? Ta yua dram gơnam ta, tuh tơlơi mơyun kơ arăng. Djru arăng, ta ban cho, ta brơi, ƀing mơnuih ta ƀuh mơnuih tơnap tap ta djru. Sang anŏ ta tơnap tap ta djru. Lĕ phŭn ñu sang anŏ ta pô, lĕ bruă Ơi Adai kiăng prăk kăk. Ta ră ruai tơlơi phrâo hiam Ơi Adai kiăng prăk kăk. Kâo mă bruă Ơi Adai, kâo kiăng prăk kăk. Ƀu djơ̆ kâo kiăng kơ pô, kiăng kơ đĭ ai bruă Ơi Adai. Ta pơyơr, anai ta ƀu dưi ôh nao ră ruai tơlơi phrâo hiam pơ čar anai čar adih ta pơyơr prăk. Ăt ta nao mơ̆n. Yua kơ hră Ơi Adai ñu laĭ. Anăm pơtuh ia, anăm pơsai jeh. Ƀing ta hmâo phần soh sel amăng dêh čar pơtao Ơi Adai. Tui anŭn Ơi Adai, anai, pơ čar Mi anai, lu biă čar Mi. Čar Mi vẫn là đứng đầu thế giới, pơyơr kơ dram gơnam prăk kăk, kơ ƀing mơnuih mă bruă Ơi Adai. Tui anŭn yua hơget čar Mi ñu anŭn tiếp tục ñu phước hạnh, tiếp tục ñu phồn thịnh, tiếp tục yua hơget ñu ban cho có phước hạnh nhân lành. Tơdah ta ƀu hmâo hiư̆m ta thâo brơi. Ơ ayŏng adơi, ta mơdrŏng kah ta thâo brơi. Ơi Adai kiăng ta mơdrŏng tui anŭn ta khŏm plih tơlơi pơmĭn ta ră anai. Ta đaŏ Ơi Adai, ô, kâo anai đaŏ Ơi Adai, kâo anai rin ƀun đơi, kâo đaŏ Ơi Adai. Ƀing ngă mục sư, ƀing rin ƀun, hlơi uaih anai kiăng mă bruă Ơi Adai ră anai. Kâo kăn kiăng sô kâo lĕ kâo ƀu kiăng mă bruă Ơi Adai ôh. Yua hơget ƀing mục sư, ƀing rin ƀun. Kâo ƀu kiăng rin ƀun ôh, kâo kiăng drŏng. Kâo thâo hơdip mơ̆ng tơlơi rin ƀun. Arăng năng ta mưč mač ha tơneng mơ̆ng ta. Mlâo đơi. Sô kâo dŏ Việt Nam, kâo hmâo ƀing git yô, ƀing git yô kâo ñu hmâo dram gơnam ñu mơdrŏng. Amĭ kâo ƀu brơi ngui hrŏm ôh. Yua hơget lĕ? Yua ñu laĭ, mlâo đơi, nô, ta rin ƀun, ngă git yô arăng mơdrŏng. Samơ̆ kâo ƀu mlâo, yua kâo thâo git yô kâo, ƀu djơ̆ yua kâo rin ƀun ôh ñu hmâo mưč mač kơ kâo, ƀiădah ñu thâo hluh Ơi Adai, ñu hmâo tơlơi khăp. ƀing gơyut gơyâo kâo ană ƀing drŏng. Tui anŭn, pơm ñe. Tui anŭn, Ơi Adai kiăng ta hmâo tơlơi pơdrŏng sah, yua hơget lĕ? Blung hlâo ta čem rông ta pô, sang anŏ ta. Tơdah ta ƀu hmâo pơdrŏng sah ta kơƀah, ta hơdip amăng tơlơi arăng lĕ blah muañ. Ta kơƀah arăng ƀuh arăng hmâo đĭ dêh hiam ta uai. Tơlơi anŭn soh mơ̆ng anăp Ơi Adai. Tơlơi blah muañ, ƀu đĭ ai kơ ta ôh. Laih dơ̆ng ta hơdip amăng tơlơi rin ƀun, ta kiăng, ô, kâo anai sa čô mơnuih tơnap. Ƀai pap ñe. Kâo sa čô mơnuih tơnap. Ih khŏm djru brơi kâo, ta hmâo tơlơi pơmĭn anŭn, tơlơi pơmĭn Ơi Adai, tơlơi pơmĭn anŭn, tơlơi pơmĭn ană mơnuih. Tơlơi pơmĭn anŭn, tơlơi pơmĭn rin ƀun. Tơlơi pơmĭn, ta khŏm hmâo tơlơi pơmĭn Ơi Adai. Ih pha brơi kâo dram gơnam yua hơget? Kâo kiăng pha brơi ƀing mơnuih tơnap tap. Tơdah kâo ƀuh sang anŏ kâo tơnap tap kâo kiăng djru. Tơdah kâo ƀuh bruă Ơi Adai kiăng prăk kăk kâo kiăng pơyơr. Hơget lĕ? Kâo kiăng hmâo phần thưởng plei hiam. Yêsu ñu laĭ kơm bĕ dram gơnam amăng Ơi Adai. Ơ ayŏng adơi, ta khŏm plih tơlơi pơmĭn mơ̆ng anai. Anăm djă pioh ôh tơlơi pơmĭn ta đăp. Tơlơi pơmĭn ta đăp ƀu ba kơ ta đĭ ai ôh. Tơlơi pơmĭn ta đăp anŭn ƀu ba kơ ta hmâo tơlơi đĭ kyar ôh amăng bruă Ơi Adai. Yua hơget lĕ? Ơi Adai kiăng ƀing ta đĭ kyar. Ơi Adai ƀing ta kiăng hing ang. Ơi Adai kiăng ƀing ta pơdah kơ lŏn tơnah thâo. Pơ anih kâo mă bruă, kâo pơdah brơi ƀing arăng thâo krăn. Kâo tơdah kâo phục vụ arăng, kâo ngă kâo ya, kâo kiăng kâo ngă hiam hloh kơ abih bang ƀing mơnuih amăng tơnah anai. Yua hơget lĕ? Kâo jing ană Ơi Adai. Kâo kiăng kâo hmâo prăk lu hloh kơ ƀing mă bruă. Ƀu djơ̆ kâo ngă arăng lĕ ñu yua tơlơi pơmĭn kâo ôh. Samơ̆ yua tơlơi ơč mơi Ơi Adai brơi ta. Yua tơlơi kơhnâo Ơi Adai brơi ta. Tơlơi ră gleh ta. Kâo mă bruă Ơi Adai amăng anih anŭn kâo ƀuh lu tơlơi Ơi Adai. Sih, lih, sih mơyang, ană Ơi Adai pơsuaih hlâo. Yua hơget lĕ? Ta, Ơi Adai pioh ta jing rup ƀô̆ Ơi Adai, Ơi Adai, ta jing ană Ơi Adai. Tui anŭn ta khŏm plih tơlơi pơmĭn kâo. Kâo plih tơlơi pơmĭn kâo. Ră anai kâo ka kinh nghiệm ôh tơlơi pơdrŏng sah. Mơna kâo či kinh nghiệm tơlơi pơdrŏng sah lu hloh. So với kâo phrâo rai čar Mi hŏng anai kâo hmâo sang, kâo hmâo dêh. Kâo dưi laĭ kâo mơ̆ng kâo plih tơlơi pơmĭn kâo anai. Đưm sô kâo ăt đaŏ rơ̆ ayŏng adơi ta pơ plơi kar kaĭ mơ̆n. Ơ, ih đaŏ Ơi Adai, ih khŏm ngă rơ̆k, ih khŏm rin ƀun kah ih tơpă, ih khŏm rin ƀun kah ih hiam klă, ih khŏm rin ƀun kah ih rơgoh. Tơlơi anŭn soh. Tơlơi rin ƀun tơlơi tơm pah. Tơdah anŭn yua hơget Yêsu ñu song mă ta mơ̆ng tơlơi rin ƀun? Tơdah tơlơi rin ƀun hiam klă yua hơget Yêsu ñu song mă ƀing ta mơ̆ng tơlơi rin ƀun? Ñu trŭn rai pơ anai anai. Ñu rin ƀun anai ñu lui dêh čar pơtao Ơi Adai ñu. Ñu kiăng kơ lĕ kiăng kơ ƀing ta kinh nghiệm tơlơi pơdrŏng sah. Yêsu ñu song mă ta mơ̆ng tơlơi tơm pah kơ tơlơi juăt. Tơlơi tơm pah tơlơi rin ƀun jing tơlơi tơm pah. Tui anŭn tơdah ta hơdip mơ̆ng tơlơi pơmĭn rin ƀun, ta hơdip mơ̆ng tơlơi pơmĭn rin ƀun. Kâo anai sa čô mơnuih tơnap tap djru kâo. Ƀing ta plih tơlơi pơmĭn mơ̆ng hrơi anai. Yua kơ Ơi Adai kiăng ta pơdrŏng. Blung hlâo ta kiăng kơ kinh nghiệm tơlơi pơdrŏng sah Ơi Adai ta plih tơlơi pơmĭn ta. Ta khŏm pơmĭn ta khŏm hmâo tơlơi pơdrŏng sah. Yua hơget Ơi Adai kiăng. Amăng hră 1 Yôhan črăn 5, črăn 14, anŭn ta đŏk kơ. Tơdah ta iâu laĭ djơ̆ tơlơi Ơi Adai kiăng hơget lĕ, Ơi Adai ñu laĭ lĕ ta. 1 Yôhan črăn 5, mơ̆ng črăn 14, črăn 15. Đŏk Yôhan. Črăn 15. Laih anŭn tơdah ƀing ta thâo ñu hmư̆ abih bang tơlơi hơget ta rơkâo. Mơ̆ng črăn 14, pap ñe kâo đŏk mơ̆ng črăn 14. Anai tơlơi kơnang ƀing ta hmâo amăng ñu, tơdang ƀing ta rơkâo tui hăng ñu kiăng, ñu hmư̆ ƀing ta. Ƀiă. Tơdah ta rơkâo tơlơi ñu kiăng, tơlơi pơdrŏng sah ñu kiăng, kiăng tơlơi ta đŏk lĕ amăng hră 3 Yôhan črăn 2. Abih bang tơlơi Ơi Adai kiăng ta blung hlâo, ta hmâo tơlơi pơdrŏng sah. Kâo đŏk lĕ dơ̆ng amăng hră anai, tơlơi amăng hră, tơlơi kâo đŏk lĕ Mi anai, kâo đŏk lĕ tơlơi Jrai. Ơ pô kâo khăp hơi, kâo iâu laĭ kiăng kơ ih pơdrŏng djŏp mơta tơlơi, hmâo tơlơi suaih pral gah drơi jăn laih anŭn kar hăng ih hmâo tơlơi pơdrŏng kơjăp gah bơngăt ih mơ̆n. Anai ta kiăng laĭ ta blang, tơdah blang đŭng hăng tơlơi Grek anŭn. Abih bang tơlơi Ơi Adai kiăng ta hmâo tơlơi pơdrŏng sah. Laih tơlơi hiam drơi jăn, laih anŭn tơlơi ơč mơi kơ arăng laĭ, tơlơi mơyun hiam kơ, anŭn lý trí ý chí tình cảm ta, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi hơdip ta, ta ƀu hmâo pơ̆ dơ̆ng ôh, anŭn hmâo tơlơi pơ̆ hlư ôh, anŭn jing tơlơi Ơi Adai kiăng mă ta. Tui anŭn ayŏng adơi, tơdah ƀing ta rơkâo djơ̆ tui tơlơi Ơi Adai kiăng, tơlơi klâo pơdrŏng sah, jing djơ̆ tơlơi Ơi Adai kiăng. Anăm laĭ Ơi Adai, djơ̆ ih mă, ƀu djơ̆ ih lui, hmâo ôh. Hră Ơi Adai laĭ hiư̆m pă ta tŭ ư tơlơi Ơi Adai, jing anŭn ta tŭ ư tơlơi Ơi Adai. Hiư̆m lĕ ta mă tŭ tơlơi Ơi Adai, tơlơi ƀuăn Ơi Adai, tơlơi Ơi Adai brơi tơlơi anŭn ƀuăn anŭn, anŭn hmâo jing hĭ amăng tơlơi hơdip kâo, kâo kiăng kinh nghiệm tơlơi ƀuăn anai. Anŭn Ơi Adai kiăng ta hơget lĕ. Tơdah ta iâu laĭ djơ̆ tơlơi Ơi Adai, Ơi Adai laĭ kơ. Anŭn kâo iâu laĭ kâo kiăng hmâo tơlơi pơdrŏng sah. Mơna kâo či hmâo tơlơi pơdrŏng sah. Ră anai kâo ka kinh nghiệm ôh tơlơi pơdrŏng sah. Samơ̆ so với kâo sa čô mơnuih Jrai dŏ amăng plơi hlâo dih, anai kâo dưi rai čar Mi. Ơi Adai ba kâo čar Mi anai, kiăng kâo kinh nghiệm Ơi Adai. Tơdah kâo ƀu rai ôh čar Mi ơ ayŏng adơi, ƀing ta ƀu ƀuh ôh kâo ră ruai tơlơi pơthâo hiam Ơi Adai hrơi anai. Ƀing ta ƀu ƀuh ôh kâo ră ruai tơlơi hơơč hmưi Ơi Adai hrơi anai. Yua hơget lĕ? Kâo hơdip tui tơlơi sa đeh ană mơnuih. Kâo hơdip tui tơlơi pơtô ană mơnuih. Tơlơi pơtô ană mơnuih, tơlơi pơtô pơdơ̆ng tơlơi hiam klă Ơi Adai. Ƀu djơ̆ tơlơi anŭn tơlơi mơ̆n pơdơ̆ng tơlơi Yang Krist. Tơlơi anŭn ƀu ba kơ ta nao pơ pơ. Tơdah kâo laĭ tơm dih yơh. Tơdah ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai, amăng 10 thŭn anai tơlơi hơdip ta ƀu pơplih ôh, amăng 20 thŭn anai tơlơi hơdip ƀu pơplih ôh. Mơ̆ng dram gơnam, laih mơ̆ng tơlơi hơdip ta, mơ̆ng tơlơi khăp kơ ayŏng adơi. Ta dŏ mơdŏk, ta dŏ đet, ta dŏ hil, ta dŏ hmâo tơlơi pơmĭn đah kơmơi. Ơ, kâo anai sa čô mơnuih tơnap tap, ih djru kâo, ih djru kâo. Tơlơi pơmĭn, tơlơi pơmĭn đah kơmơi. Ơi Adai thâo tuh mơyun tơlơi pơmĭn anŭn ôh. Anŭn Ơi Adai kiăng ta pơplih tơlơi pơmĭn, ơ ayŏng adơi. Anŭn kâo či, kâo ră ruai, kâo klah čun ƀing ta anai. Kâo kiăng hơget, kiăng Ơi Adai djru ƀing ta, kiăng Ơi Adai pơplih tơlơi pơmĭn ƀing ta. Tui anŭn ƀing ta dưi kinh nghiệm tơlơi pơdrŏng sah Ơi Adai. Kâo mơ̆n kâo či hmâo tơlơi pơdrŏng sah Ơi Adai. Ƀu djơ̆ kơ pơdrŏng sah Ơi Adai kâo hing ang kơ pô, kâo kiăng hing ang anăn Ơi Adai. Kâo či bat čô ră ruai tơlơi pơdai pơthâo hiam. Kâo bat čô kiăng hơdôm boh čar, kâo kiăng lu. Anŭn yua hơget lĕ, lu ayŏng adơi ta aka hmư̆ ôh tơlơi pơthâo hiam Yang Krist. Wơ̆t tơdah năng ai ñu nao jơnum lu, ƀiădah ñu aka thâo hluh ôh tơlơi pơthâo hiam Yang Krist. Tui anŭn kâo čang rơmang kâo dưi nao. Ră anai kâo bơni Ơi Adai hmâo YouTube anai. Kâo kiăng ră ruai kơ ƀing ta. Yua hơget lĕ? Kâo kiăng ƀing ta kinh nghiệm rơkâo mơ̆n. Mơ̆ng kâo thâo hluh tơlơi pơdrŏng sah Ơi Adai, ƀrư̆ kâo kinh nghiệm tơlơi pơdrŏng sah. Amăng 3 thŭn, 4 thŭn anŭn tơlơi hơdip kâo pơplih lu biă mă. Amăng dram gơnam, amăng prăk kăk. Ƀu djơ̆ ôh kâo sem duah tơlơi prăk kăk. Kâo sem duah Yêsu. Hră Ơi Adai ƀuăn ta đah biă mă. Blung hlâo sem bĕ dêh čar pơtao Ơi Adai laih tơlơi tơpă ñu. Amăng hră Mathiơ črăn 6. Abih bang tơlơi pơkŏn Ơi Adai pha brơi. Anăm iâu laĭ, ơ Ơi Adai brơi, ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih, brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Ih Yêsu mơ̆ laĭ kơ anŭn. Ih Yêsu iâu laĭ amăng hră Mathiơ črăn 6 anŭn. Kiăng kơ ƀing ta iâu laĭ kơ Ơi Adai, Ơi Adai brơi ta tơlơi boh hiăp Ơi Adai čem rông ta rĭm hrơi. Tui anŭn kâo yua hơget kâo hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp rĭm hrơi. Kâo anŭn kâo iâu laĭ Ơi Adai. Ơi Adai, kâo kiăng hrơi anai kâo kinh nghiệm Ih. Kâo kiăng hmâo tơlơi măk khai mơ̆ng Ih lu hloh. Kâo kiăng thâo krăn Ih lu hloh. Anŭn Ơi Adai ñu brơi ta rĭm hrơi. Ñu čem tơlơi bơngăt ta, čem tơlơi pơmĭn ta. Kiăng kơ ta đing ai, kiăng kơ ta jĕ giăm ñu. Kiăng kơ ta djă kjăp tơlơi Ơi Adai amăng tơlơi hơdip ta. Anŭn Yêsu. Ƀu djơ̆ tơlơi ƀơ̆ng huă ta rĭm hrơi ôh. Tơdah ta iâu laĭ anŭn ta pơdơ̆ng glaĭ. Ƀu djơ̆ ta pơdơ̆ng glaĭ, ta kiăng ta ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Ta ĕt klih, ta kơnang ta thâo ta pô, ta wơr bĭt abih bang mơnuih yua gah ta. Ơ ayŏng adơi, Ơi Adai kiăng ta khăp mơnuih yua gah jum dar ta. Laih anŭn ñu laĭ anăm khăp ôh hăng boh hiăp, hăng tơƀoi. Amăng hră 1 Yôhan ñu čih. Khăp bĕ hăng bruă ngă, laih anŭn tơlơi sĭt hăng bruă ngă. Ơi Adai ñu ƀu khăp ôh ta mơ̆ng boh hiăp. Ơi Adai khăp mơ̆n ta hăng bruă ngă, laih anŭn tơlơi sĭt hăng bruă ngă. Yua anŭn ñu brơi ană Yêsu, yua ñu khăp biă mă kơ abih bang mơnuih ta. Hiư̆m ñu pơdah tơlơi khăp ñu brơi ană Yêsu. Anŭn ta ngă Noel. Rơnŭk anai ta ngă Noel, blan 12. Ơ ayŏng adơi, kâo čang rơmang Ơi Adai či brơi ƀing ta. Ƀing ta pơplih tơlơi pơmĭn mơ̆ng hrơi anai. Gih či laĭ, ơ, Ama Rani tô, tô anŭn ƀu djơ̆ hră tơlơi Adai. Gih đŏk gih hră tơlơi Adai. Kâo hrăm hră tơlơi Adai. Kâo hrăm mơ̆ng trường chính 3 thŭn. Yuan laĭ hrăm trường thần học. Pĕh 3 thŭn kâo hrăm. Yua hơget lĕ? Djơ̆ ôh kâo yua tơlơi pơhrăm kâo. Samơ̆ kâo yua tơlơi sĭt Ơi Adai. Lu mơnuih hrăm 20 thŭn, 30 thŭn. Ƀu thâo tơlơi sĭt ôh. Hră Ơi Adai ñu laĭ ta khŏm kăk ñu lĕ thâo. Ta pơkah tơlơi sĭt. Anai tơlơi sĭt kâo ră ruai ƀing ta. Anai tơlơi sĭt. Anai tơlơi phrâo hiam. Ta đaŏ Ơi Adai, Ơi Adai mơdrŏng dơ̆ng ta dơ̆ng kiăng rin ƀun kah hiam klă. Djơ̆ ôh. Ta mơdrŏng kơ ta hmâo ban cho. Blung hlâo ƀing ta khŏm thâo Ơi Adai kiăng mơdrŏng. Mơ̆ng anŭn ta iâu laĭ Ơi Adai kiăng Ơi Adai pơplih tơlơi pơmĭn ta. Ta hmâo tơlơi pơmĭn mơdrŏng, ta mơdrŏng yơh. Tơlơi pơmĭn ta rin, rin yơh. Hră Tơlơi Pơtưh črăn 23 črăn 7 ñu laĭ. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ta tơlơi hơdip ta anŭn. Tơdah ta pơmĭn rin ƀun, ta či hơdip tơlơi rin ƀun. Tơdah ta pơmĭn drŏng, ta hơdip tơlơi drŏng. Tơlơi anai jing sĭt. Anŭn hlâo dih kâo pơmĭn, ơ, kâo anai tơnap tap, kâo rai čar Mi, kâo kiăng arăng djru kâo. Kâo prŏng pơmĭn kiăng arăng djru kâo. Tơlơi pơmĭn anŭn ƀu ba kơ kâo nao pơpă ôh. Kiăng arăng pap kâo, kiăng brơi ta. Tơlơi pơmĭn anŭn ƀu djơ̆ tơlơi pơmĭn Ơi Adai ôh. Tơlơi pơmĭn đah kơmơi, ƀu đah kơmơi. Ta glaĭ mă bruă gleh ñu ƀu thâo ta. Wa, wa, hia, wa, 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 wa. Mơ̆t năm, pĭt hia. Kâo phrâo ană kâo kiăng 6 blan anai. Ñu thâo krăn mơ̆t hia. Ta pĭt, ta glaĭ mơ̆ng gleh mă bruă, pĭt hia, wa, wa. Ñu thâo ta, ñu thâo mă ñu pô. Tui anŭn tơlơi pơmĭn đah kơmơi. Anŭn ơi Pôl laĭ tơdang kâo dŏ čơđai, kâo hiăp hrơi čơđai. Truh kâo prŏng tui, kâo hiăp hrơi prŏng tui. Tui anŭn ta khŏm hmâo tơlơi pơmĭn prŏng. Tơlơi pơmĭn hrup Ơi Adai. Hơget tơlơi pơmĭn Ơi Adai? Ơi Adai luôn luôn ñu pơmĭn kơ ƀing ta. Ñu ƀu pơmĭn ñu pô ôh. Tơdah anai Yêsu tơm glŏm lui plei hiam, yua kơ ñu khăp ƀing ta kiăng song ƀing ta. Bơni kơ Ơi Adai ñu song ƀing ta, ta mơ̆ng tơlơi juăt. Kâo đŏk amăng hră tơlơi Ơi Adai kiăng kơ ñu kơ ƀing ta hĭ lĕ mă, ơ, Ama Rani hĭ wai mă hĭ čeh mă đĕč. Kâo đŏk amăng hră tơlơi Ơi Adai anŭn ta ƀuh. Galati črăn 3. Hră Kơlơdai. Ơ hiam, bơni Ơi Adai. Bơni kơ Ơi Adai brơi tơlơi pơhiăp Ih kơ gơmơi. Kiăng gơmơi thâo hluh tơlơi sĭt. Tui anŭn Galati črăn 3, črăn 13. Čih tui anai đa: Krist hmâo song mă laih ƀing ta mơ̆ng tơlơi hơtăm pah, tơbiă rai mơ̆ng tơlơi juăt, yua kơ Ñu hmâo jing laih pô arăng hơtăm pah yua kơ ƀing ta. Yêsu Krist Ñu song ƀing ta mơ̆ng tơlơi hơtăm pah. Tơlơi rin ƀun jing tơlơi hơtăm pah. Yêsu Ñu song mă, Ñu kiăng ta pơdrŏng. Kiăng ta pơdrŏng kiăng hing ang Ơi Adai. Pơdrŏng kiăng ta hmâo tơlơi arăng laĭ ñu. Yuan ñu laĭ mạnh vì gạo bão vì tiền. Ta kiăng kơ hmâo uy tín tơlơi ră ia pĕ glai ta. Mơnuih rin ƀun ƀu hmư̆ ôh. Ră glai, ră ruai, hlơi ƀu kiăng hmư̆ mơnuih rin ƀun. Arăng ƀu kiăng hmư̆ ôh. Yua anŭn Ơi Adai kiăng ta pơdrŏng. Anŭn ta khŏm thâo hluh. Sô kâo ƀu thâo hluh ôh tơlơi anai. Kâo đaŏ Ơi Adai lu thŭn kâo dŏ Việt Nam dih. Kâo thâo hră tơlơi Ơi Adai, kâo thâo mơ̆n jơlan anai. Samơ̆ kâo ƀu thâo tơlơi sĭt. Tơlơi sĭt anŭn Ơi Adai kiăng kâo hmâo tơlơi pơdrŏng. Hmâo tơlơi pơdrŏng sah kah. Ta hiăp arăng ta hmư̆, arăng hmư̆, tơlơi hmư̆. Ih ƀuh, ƀing mơnuih kơnơ̆ng. Tui anŭn Ơi Adai kiăng kâo plih tơlơi pơmĭn kâo. Kâo bắt đầu, kâo dŏ hrăm nanao plih tơlơi pơmĭn kâo. Yua ñu krăn kâo lu biă tơlơi rin ƀun Jrai ƀai ta biă. Ta hơdip arăng tơjuă anai, hơdip mơ̆ng tơlơi anai. Rin ƀun. Kâo bơni Ơi Adai brơi kâo ba čar Mi. Kiăng kâo hrăm tơlơi sĭt. Kâo pioh abih tơlơi kâo hrăm. Kâo hrăm tơlơi Ơi Adai 10 thŭn anai laih. Samơ̆ kâo tiếp tục wơ̆t hrăm rĭm hrơi. Kâo ka thâo ayŏng adơi. Dơ̆m kâo thâo čang kua arăng laĭ ñu. Chỉ có bề mặt rất một nhỏ nhoi thôi. Kâo ƀuh ƀing čar Mi arăng hmâo tơlơi thâo lu yua hơget lĕ. Yua anŭn dih čar arăng phara, čar Mi ñu pơdrŏng sah biă mă ayŏng adơi. Arăng đầu tư bruă sang Ơi Adai 1 triệu, 2 triệu đô la. Kâo laĭ kâo kiăng mơ̆n kâo laĭ. Kâo kiăng hơget djru ayŏng adơi ta, lu ayŏng adơi pơ Việt Nam ta. Kiăng djru pơtô pơtă ayŏng adơi ta tơlơi sĭt. Tơlơi pơmĭn ta đôč phŭn ñu pơkă ta mơ̆ng tơlơi rin ƀun, ƀu djơ̆ ta mă kơƀah anai dih ôh. Hră Ơi Adai ñu laĭ ană plơi pla kâo djai kơƀah tơlơi thâo hluh. Ƀu djơ̆ ƀah prăk ôh, tơlơi thâo pơmĭn ta, ñu seh prăk kăk. Pơ anai mơ̆ng rơnŭk anai, rơnŭk Ơi Adai či tuh tơlơi pơdrŏng sah kơ ƀing ană bă Ơi Adai. Ta jing ană Ơi Adai. Ơi Adai či tuh brơi. Tui anŭn ƀing ta, kâo kiăng ƀing ta prăp met pran jua ta. Kâo čang rơmang ƀing ta iâu laĭ, ƀing ta kiăng hmâo tỷ phú, lu tỷ phú. Ok. Kâo kiăng iâu laĭ, kâo kiăng hmâo triệu phú, yua hơget lĕ kâo kiăng djru bruă Ơi Adai. Ih ñai sang anŏ ƀing mơnuih jĕ giăm kâo, kâo ƀu ĕt ôh prăk kăk. Yua hơget lĕ? Kâo kiăng pioh dram gơnam kâo mơ̆ng Ơi Adai. Anih anŭn ƀu hmâo mua reh mơnuih klĕ dăp ôh. Kâo ban phước brơi. Tui laih khả năng kâo. Ta hmâo ban phước lĕ gao khả năng ta. Ơi Adai ƀu kiăng ngă gao khả năng ta. Tơ ta hmâo tơpă ta ngă tui anŭn. Ơi Adai ñu ƀuh pran jua ta tơlơi tong ten ta. Ơi Adai tuh tơlơi mơyun hiam ta lu. Tui anŭn ayŏng adơi. Kâo čang rơmang tơlơi anai jing đĭ ai ƀing ta. Tơlơi anai kiăng kơ ƀing ta plih tơlơi pơmĭn ta. Yua kơ lĕ ta khŏm mă tŭ tơlơi pơmĭn Yang Krist. Tui anŭn kah ta kinh nghiệm bruă Ơi Adai, ta kinh nghiệm tơlơi pơdrŏng sah. Tơlơi pơdrŏng sah Ơi Adai, hră Ơi Adai ñu laĭ: Sự phước hạnh của Đức Chúa Trời khiến mình giàu có, không còn thêm buồn rầu. Ƀiădah sự phước hạnh của thế gian brơi ta tơlơi pơdrŏng sah mơ̆n, ƀiădah còn thêm cái sự buồn rầu. Tơlơi pơdrŏng sah Ơi Adai, ngă tơlơi hơơč mơ̆ng Ơi Adai, mơ̆ dah tơlơi phước hạnh Ơi Adai, anŭn ngă kơ ta pơdrŏng sah. Tui anŭn amăng hră tơlơi, tơdang Ơi Adai iâu Abraham, biă đuaĭ mơ̆ng plơi pla ñu. Ơi Adai laĭ kâo či tuh tơlơi mơyun hiam. Kâo đŏk ƀing ta amăng hră Phŭn Dơ̆ng, amăng črăn 12. Kâo či pơjing ih sa lŏn čar prŏng, mơ̆ dah lŏn čar hing ang. Kâo či tuh tơlơi hơơč mơ̆ng kơ ih. Ơi Adai ƀuăn ơi Abraham, kâo či tuh tơlơi ƀuăn brơi Abraham, ama ta. Ơi Abraham, Abraham jing ama kơ tơlơi đaŏ ta. Kâo či tuh tơlơi hơơč mơ̆ng kơ ih, mơ̆ dah tơlơi mơyun hiam kơ ih. Kâo či ngă kơ ih jing hing ang, kâo ngă anăn ih jing hing ang. Laih anŭn ih či jing kơ tơlơi hơơč mơ̆ng kơ arăng. Kâo či tuh tơlơi hơơč mơ̆ng, mơ̆ dah tuh tơlơi mơyun hiam kơ hlơi ngă hiam kơ ih. Laih anŭn či tăm pah kơ hlơi tăm pah kơ ih. Laih anŭn mơ̆ng ih abih bang mơnuih amăng lŏn tơnah či hmâo tơlơi hơơč mơ̆ng, či hmâo tơlơi phước hạnh yua ñu laĭ. Tui anŭn Abraham ră anai ñu jing ama ta gah tơlơi đaŏ. Amăng hră Galati črăn 3 jơlan 7 anŭn kâo đŏk. Pap ñe, Galati črăn 3 jơlan 7 čih tui anai. Jơlan 7. Samơ̆ Galati črăn 3 jơlan 7 pap ñe. Črăn 3 jơlan 7. Tui anŭn, brơi kơ ƀing gih thâo hluh ƀing hmâo tơlơi đaŏ jing ană Abraham sĭt. Samơ̆ tơlơi Jrai laĭ ană čô Abraham. Ƀu djơ̆ čô amăng dêh čar pơtao Ơi Adai pap ñe. Ƀing ta hmâo čô ôh. Ơi Adai ama ană, ta jing ană Ơi Adai, djơ̆ čô Ơi Adai ôh ta. Tui anŭn Abraham jing ama ta. Abraham mơdrŏng. Ơi Adai iâu ñu, Ơi Adai ruah ñu, kiăng kơ sem duah Ơi Adai. Ñu tui gưt Ơi Adai, Ơi Adai tuh tơlơi pơdrŏng sah ñu. Ơi Adai laĭ, yua mơ̆ng Abraham yơh, abih bang mơnuih lŏn tơnah či hmâo tơlơi hơơč mơ̆ng. Tui anŭn ta anai hmâo tơlơi hơơč mơ̆ng yua mơ̆ng Abraham. Yua kâo jing ană Abraham amăng tơlơi đaŏ. Amăng hră Galati črăn 3 jơlan 7 kâo phrâo đŏk kơ ƀing ta. Anai hră tơlơi Ơi Adai. Ƀu djơ̆ hră kâo wai mă čih mă ôh. Ta pơpŭ hră tơlơi Ơi Adai. Brơi ta pơpŭ hră Ơi Adai, tơlơi Ơi Adai jing tơlơi sĭt. Ta pơkah tơlơi sĭt ñu. Tui anŭn kâo bơni kơ ƀing ta hmâo pioh mông năng tơlơi anai, kâo čang rơmang Yang Bơngăt Hiam ñu lĕ pŏk brơi tơlơi pơmĭn ƀing ta. Ƀing ta khŏm hmâo tơlơi pơmĭn trŏng sah mơ̆ng hrơi anai pơ anăp adih. Khŏm hmâo tơlơi pơmĭn hrơi Yang Krist, tơlơi pơmĭn Ơi Adai ñu ƀang čô. Kâo đaŏ sĭt ƀing ta tơdah ƀing ta, kâo dám guarantee, Mi lĕ guarantee, mơ̆ dah kâo dám đảm bảo ƀing ta, tơdah ƀing ta hmâo tơlơi pơmĭn, kiăng hmâo tơlơi pơmĭn trŏng sah, kiăng hmâo tơlơi pơmĭn ƀang čô Ơi Adai či tuh tơlơi mơyun hiam. Tơdah ƀing ta dŏ pơmĭn nanao kâo, ô, kâo anai rin ƀun, kâo hơdip kiăng arăng pap brơi kâo, ta či hơdip amăng tơlơi rin ƀun nanao. Tơlơi rin ƀun ƀu hing ang Ơi Adai ôh, ayŏng adơi hơi. Kâo tơ̆ng hơdip amăng tơlơi rin ƀun, kâo dŏ čar Mi anai, kâo nao sang hră, ană kâo ƀu hmâo asơi huă ôh. Ƀu hmâo ană ƀơ̆ng, asơi hmâo, ƀiădah ană ƀơ̆ng ƀu hmâo ôh. Kâo tơ̆ng hơdip amăng glai klô, ană ƀu hmâo asơi huă ôh. Kâo thâo hluh tơlơi rin ƀun. Kâo hơdip kâo tơm, kâo dŏ Việt Nam dih kâo ƀu dưi nao sang hră ôh. Yua kơ kâo ƀu thâo krăn Ơi Adai mơ̆ng anŭn kâo rin ƀun. Ră anai kâo thâo anŭn kâo thâo yua kơ Ơi Adai pơčrâo brơi kâo. Mơ̆ng tơlơi pơmĭn kâo đôč. Lu ayŏng adơi ta rai pơ čar Mi ăt dŏ tơnap tap čar anai. Yua kơ dŏ djă tơlơi pơmĭn čơđai. Tơlơi pơmĭn kâo anai sa čô anih tơnap kiăng ană djru kâo. Tơlơi pơmĭn anŭn ƀu djơ̆ Ơi Adai ủng hộ ôh tơlơi pơmĭn anŭn. Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai thâo mă bruă ôh tơlơi pơmĭn anŭn. Tơlơi pơmĭn anŭn ta khŏm plih hră Ơi Pôl. Ơi Pôl ñu čih amăng hră Rôm črăn 12, črăn 1. Anăm hla tơ lŏn tơnah anai. Anăm pơmĭn tơ tơlơi pơmĭn anŭn. Ta tơlơi khŏm hmâo tơlơi pơmĭn Yang Krist. 1 Kôrintô črăn 2, črăn 16, ta khŏm hmâo tơlơi pơmĭn Yang Krist. Yua Ơi Adai brơi laih ta tơlơi pơmĭn Yang Krist amăng bơngăt ta. Yua kơ Yang Hiam Ơi Adai dŏ hrŏm ta. Tui anŭn ta, tơdah ta kiăng hrăm amăng Yang Bơngăt Hiam, Yang Bơngăt Hiam či pơtô brơi ta. Yang Bơngăt Hiam ñu ƀuăn, Yêsu ñu laĭ tơdah Yang Bơngăt Hiam rai pơtô brơi ta abih bang tơlơi. Kiăng ta trŏng sah. Kâo đaŏ sĭt sa hrơi adih kâo či hmâo trŏng sah. Yua kơ lĕ, yua tơlơi pơmĭn kâo, kâo kiăng pha brơi arăng. Tơlơi pơmĭn kâo kiăng djru ƀing mă bruă Ơi Adai. Kâo pơyơr lu biă mă. Ƀu djơ̆ sa črăn 50 đôč ôh. Pơyơr hloh kơ anŭn, yua kơ lĕ. Hră Ơi Adai lĕ sai lu pă lu. Kâo mra čô čô či hmâo tơlơi pơtô kơ tơlơi pơyơr mơ̆n. Kâo či brơi ƀing ta, brơi tơlơi hling hlang, brơi ƀing ta pơmĭn. Tui anŭn Ơi Adai kiăng tuh tơlơi trŏng sah ƀing ta. Ƀiădah ta ƀu kinh nghiệm ôh tơlơi trŏng sah Ơi Adai, tơdah ta ƀu plih tơlơi pơmĭn ta. Blung hlâo ta plih tơlơi pơmĭn ta. Tơlơi pơmĭn ta hiư̆m pă tơlơi hơdip ta anŭn. Ƀu djơ̆ Ơi Adai ôh khă kơ̆ng ta, Ơi Adai ƀu mă đuaĭ ôh tơlơi trŏng sah mơ̆ng ta. Hmâo ôh ayŏng adơi, yang sat ñu mă đuaĭ, yang sat ñu rai, ñu rai klĕ dŏp. Ơi Adai brơi ta tơlơi hơdip, Ơi Adai brơi ta ñu mă klĕ ôh. Tui anŭn yang sat ñu rai klĕ dŏp. Ñu klĕ ƀĕ tơlơi dram gơnam ta, klĕ ƀĕ drơi jăn ƀing ta. Ñu ngă brơi ta ƀu tin ôh Ơi Adai hiam klă. Ñu ngă brơi ta pơmĭn, ô, ta đaŏ kơ nao plơi hiam, ta kinh nghiệm. Hmâo Ơi Adai kiăng ƀing ta kinh nghiệm tơlơi trŏng sah mơ̆ng lŏn tơnah anai. Ơ ayŏng adơi. Kâo khăp biă mă kơ ƀing ta, anŭn kâo pơtô, kâo ră ruai ƀing ta tơlơi sĭt. Kâo khăp biă mă kơ ayŏng adơi ƀing ta, anŭn kâo chia sẻ tơlơi sĭt. Klah klŭn tơlơi sĭt anai kơ ƀing ta. Kâo hmâo hơdip laih. Kâo hmâo hơdip laih. Ơi Adai, Ơi Adai hrih pơjing ƀing ta, ƀing ta jing. Arăng laĭ như phép lạ cho những người khác. Ơi Adai yua ta kiăng kơ đáp ứng ƀing tơlơi arăng iâu laĭ pơkŏn. Ơi Adai yua ta. Rơ̆k kâo, Ơi Adai yua kâo. Lu ƀing mơnuih. Kâo hmâo ƀing amăng sang anŏ kâo mơnuih tơnap tap ñu pô ƀu dưi pơklaih ôh kơ dram gơnam prăk kăk. Samơ̆ Ơi Adai laĭ kâo, ih djru ñu. Ñu iâu laĭ Ơi Adai kiăng Ơi Adai pơklaih ñu mơ̆ng tơlơi tơnap tap, gah dram gơnam prăk kăk. Ơi Adai laĭ kâo ih djru ñu, kâo djru. Kâo ƀu ngă ôh bruă tơdah Ơi Adai mơ̆ laĭ kâo. Kâo hmư̆ hiăp Ơi Adai, tui anŭn ta hmâo Yang Bơngăt Hiam. Yua hơget tơlơi pơmĭn kâo. Prăk kăk ƀu djơ̆ prăk kăk kâo. Kâo mă bruă Ơi Adai rĭm hrơi. Kâo mă bruă kơ khua kâo djơ̆, samơ̆ kâo mă bruă Ơi Adai, yua hră Ơi Adai laĭ hơget bruă ih ngă, ngă kơ Yang Krist. Hră Kôlôse črăn 3, črăn 23. Ơ ayŏng adơi. Khi ta mă bruă kơ Ơi Adai, dram gơnam ta hmâo, dram gơnam Ơi Adai ƀu djơ̆ kâo. Anŭn kâo kiăng yua djơ̆ tui hơdră Ơi Adai mă pơyơr kơ kâo, brơi kơ kâo. Kâo kiăng sa čô mơnuih yua dram gơnam hơget Ơi Adai brơi kơ kâo. Hăng tơlơi hiam klă, djơ̆ hơnơ̆ng tui Ơi Adai mă pơkă. Tơlơi anŭn jing tơlơi hơ̆k mơak Ơi Adai. Tơlơi anŭn đĭ ai Ơi Adai. Anăm iâu laĭ ôh brơi kâo ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Anăm rơngot hning ôh tơdah ƀing ta ƀu hmâo tơlơi trŏng sah. Anăm blah ôh tơdah ƀing ta arăng hmâo trŏng sah hloh kơ ta. Yua hơget ta iâu laĭ kiăng Ơi Adai brơi ta ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Iâu laĭ Ơi Adai brơi kâo, kâo kiăng hmâo tơlơi trŏng sah. Ih pŏk brơi tơlơi pơmĭn kâo. Kâo thâo ngă business, kâo thâo ngă kinh doanh, kinh doanh hmâo soh ôh ta ngă djơ̆ tơlơi hơdră. Pơ čar Mi arăng pơdrŏng kinh doanh, lu mơnuih ngă kinh doanh pơ čar Mi. Anŭn arăng pơdrŏng. Ta tŏ anŭn, tơdah ñu ngă kinh doanh anŭn soh hmâo ôh. Ta ngă ƀông yang ƀăng lŏn tơ soh. Samơ̆ tơlơi phiăn arăng mơ̆ tŏ arăng sa boh kâo mông arăng sĭ 100. Arăng amăng čơ sĭ 100, ta sĭ 100 hmâo soh. Amăng čơ sĭ 100, ta sĭ 120. Kăn soh lĕ. Amăng čơ sĭ 100 anŭn, mông anai yă ñu 100 anai lĕ, ô, mông anai anŭn, yă ñu anŭn 500.000, anŭn soh. Mông sĭt, ih sĭ sĭt ƀuh čar Nhật ñu kơnah ană hơget ñu yom anŭn. Ƀu hmâo soh ôh tơlơi anŭn. Tui anŭn ayŏng adơi kâo kiăng ƀing ta thâo krăn. Ơi Adai ñu kiăng ƀing ta. Tui anŭn kâo kiăng ƀing ta iâu laĭ kiăng hmâo millionaire, hmâo billionaire, anŭn Mi ñu pap ñe, kâo yă hiăp klơi Mi. Kiăng kơ hmâo tỷ phú. Yua hơget lĕ? Mơ̆ng anŭn ih dưi djru lu bruă. Kâo djru mơ̆n ayŏng adơi kâo mă bruă pơ Việt Nam anai. Tơdah Ơi Adai pioh kâo amăng pran jua kâo, blan anai, blan hơget thâo, kiăng djru ñu dơ̆m prăk kâo djru. Arăng hmâo ayŏng adơi pơkŏn ñu blah mơ̆n, yua hơget kâo ƀu djru ôh ƀing pơkŏn, kâo hmâo lu mơ̆n kơ djru Việt Nam, pơčah djru ơi anŭn. Kâo ƀu djru ôh tơdang Ơi Adai ƀu pioh amăng pran jua kâo. Kâo mă bruă Ơi Adai, kâo ƀu djơ̆ kâo pơyơr prăk kơ ñu, kâo pơyơr kơ Ơi Adai. Tui anŭn lim wơ̆t ayŏng adơi ta nao sang Ơi Adai ta pơyơr ta lĕ, pap ñe kâo, kâo ră ƀiă gah tơlơi pơyơr. Ô, kâo pơyơr sang Ơi Adai anŭn. Anăm pơyơr sang Ơi Adai, pơyơr kơ Ơi Adai. Ñu yua ñu Ơi Adai. Tui anŭn kâo, tơdang Ơi Adai kiăng kâo pơyơr pă kâo pơyơr. Yua hơget lĕ kâo thâo tơlơi anŭn jing mă bruă Ơi Adai. Kâo thâo Ơi Adai kiăng kâo mă bruă tơlơi anŭn kiăng kơ đĭ ai kơ ƀing ñu. Tui anŭn ayŏng adơi, mơ̆ng hrơi anai kâo čang rơmang ƀing ta. Ƀing ta hmư̆ tơlơi anai ƀing ta iâu laĭ. Anăm tañ ƀing ta hmư̆ lĕ ta kŭp lĕ ôh. Ta hmư̆ lĕ ta hmư̆. Ta lĕ iâu laĭ hiam. Djơ̆ mơ̆n hă Marani, anŭn klah čun mă, djơ̆ mơ̆n tơlơi sĭt mơ̆n hă anai. Ƀing ta hmư̆. Ƀing ta đŏk lĕ tơm ƀing tơlơi Ơi Adai kâo đŏk anŭn. Ƀu djơ̆ anăm hmư̆ đôč ôh. Yêsu ñu laĭ răng hơget ih hmư̆. Ih đŏk lĕ amăng sem, amăng hră. Sĭt mơ̆n hră Ơi Adai laĭ anai. Djơ̆ mơ̆n hră Ơi Adai laĭ, rơ̆ Marani laĭ. Tui anŭn ƀing ta či hmâo tơlơi ơi čơmơi hmâo pơmơyun. Ta ngă tơlơi sĭt ta hmâo tơlơi ơi čơmơi. Kâo hơdip amăng tơlơi Ơi Adai. Ană mơnuih ƀu dưi ngă sô. Kâo tơdah arăng djik kâo rơngot, tơdah arăng laĭ hiăp sat kâo rơngot, anai kâo rơngot tah. Tơdah arăng djik kâo, arăng hiăp sat kâo, arăng ngă sat kâo, kâo glaĭ pơ sang kâo tŏ ŭt kâo iâu laĭ Ơi Adai. Kiăng Ơi Adai pap brơi ñu. Yua kâo thâo Ơi Adai khăp kơ kâo. Tơdah Ơi Adai khăp kơ kâo, pơtao kơ abih bang pơtao, khua kơ abih bang pơtao. Kâo huĭ kơ ană mơnuih ngă kơ kâo. Hlơi či dưi ngă kơ kâo. Ơi Adai dơ̆ng yua kâo, hlơi či dưi, hlơi dưi ngă sat kâo. Ƀu hmâo hlơi dưi ôh. Tui anŭn đưm sô kâo ƀu thâo ôh tơlơi Ơi Adai. Kâo hơdip amăng tơlơi huĭ hyưt. Kâo hơdip amăng čang rơmang arăng hiăp hiam ta đĭ ai hiam. Anai kâo ƀu kiăng. Kâo tơlơi pơmĭn kâo ban phước brơi arăng. Amăng tơlơi hơdip kâo tơlơi pơmĭn kâo kai. Tơdah arăng ngă ƀu hiam kâo, Ơi Adai pap brơi ñu, yua ñu ƀu thâo. Năng ai ñu kâo ƀu hmâo ră tơlơi jĕ giăm ôh pô, samơ̆ pran tơlơi pơmĭn kâo pran jua kâo iâu laĭ brơi ñu. Kiăng Ơi Adai pŏk brơi tơlơi pơmĭn mơ̆ng ñu, ñu hơdip tui tơlơi yang sat git gai amăng tơlơi pơmĭn ñu. Tui anŭn kiăng hmâo tơlơi sĭt Ơi Adai, rơngai ñu. Anai kâo, anai jing tơlơi phrâo hiam ơ ayŏng adơi. Anai jing tơlơi hiam klă. Yua kơ tơlơi ơi čơmơi tơlơi drŏng sah tơlơi hiam klă. Hlơi anai kiăng rin ƀun, tơm git gơyâo, mơnuih ñu gah ta đuaĭ mơ̆ng ta hil mơ̆ng ta. Samơ̆ ƀing drŏng lu git gơyâo. Ƀing ta hmâo kiăng soh lu git gơyâo. Hmâo git gơyâo lu ak. Sang ta hmâo git gơyâo rai ngui ak. Ñĕt ñu pơ čar Mi anai mơi. Čar Mi arăng hmâo wăn čuă ngui ôh. Mă bruă. Samơ̆ hmâo ayŏng adơi rai čuă ngui ôh ak pran jua ta. Tŏk asơi hiam ƀơ̆ng hiam klă yua kơ lĕ ayŏng adơi ta. Pran met ayŏng adơi ta rai ngui. Tui anŭn ơ ayŏng adơi. Plih bĕ tơlơi pơmĭn mơ̆ng ta mơ̆ng hrơi anai. Ơi Adai kiăng tơm drŏng sah ta tŭ ư tơlơi Ơi Adai. Anŭn ta sẽ kinh nghiệm tơlơi drŏng sah. Hơget lĕ? Tơlơi drŏng sah ƀu djơ̆ kiăng hing ang ta pô, ta hing ang Ơi Adai. Ta hing ang Ơi Adai. Ơi Adai kiăng ta hmâo tơlơi ơi čơmơi. Ơi Adai kiăng ta djru bruă Ơi Adai. Tui anŭn mă bruă Ơi Adai ta kiăng djru lu dram gơnam. Djru tui anŭn ta khŏm plih tơlơi pơmĭn ta hlâo. Kiăng Ơi Adai či tuh tơlơi, tuh brơi Ơi Adai ƀuăn ƀing ta. Ơi Adai či tuh tơlơi drŏng sah kơ hlơi pô. Băt tê. Ơi Adai ƀuăn tơlơi drŏng sah kơ hlơi pô. Hmâo pran jua tơlơi pơmĭn, tơlơi drŏng sah. Yua kơ čar Mi ñu drŏng. Hloh bĕ, tơlơi Mi. Tơm prăk kăk ñu pioh. Amăng Ơi Adai mơi kơnang. Tui anŭn yua kơ arăng thâo Ơi Adai. Hră Ơi Adai ñu laĭ hlơi pô thâo Ơi Adai, ƀing ñu kơtang. Ƀing ñu kơtang. Ƀing ñu dưi đi chiếm đoạt. Chiếm xứ, anŭn lĕ chiếm xứ, ñu hmâo kinh nghiệm tơlơi phước hạnh. Anŭn kâo čang rơmang Ơi Adai tuh tơlơi mơyun hiam kơ ƀing ih. Anŭn čang rơmang ƀing ih pŏk tơlơi pơmĭn ƀing ih. Mă tŭ hơget Ơi Adai. Ơi Adai hrih pơjing abih bang ƀing ta anai. Ƀu djơ̆ đơn giản ôh. Ta là siêu nhiên, không phải là đơn giản con người. Yua kơ hmâo Yang Bơngăt Hiam dŏ ƀing ta. Mình là con người siêu nhiên, Yuan ñu laĭ. Yua kơ Ơi Adai dŏ hrŏm ƀing ta. Đưm sô kâo thâo, kâo či pơmĭn kâo sa čô mơnuih Jrai, tui anŭn kâo ƀu dưi ngă sa mơta. Kâo hrăm anih kâo ba hai kăn abih lĕ Việt Nam. Samơ̆ kâo bơni Ơi Adai, si kâo plih tơlơi pơmĭn kâo rai pơ čar Mi anai. Kâo či học xong tốt nghiệp college. Kâo hrăm ăt dưi mơ̆n, yua hơget lĕ? Yua kâo thâo kâo plih tơlơi pơmĭn kâo. Gơ̆ kơdih kâo mdrŏng, kâo mơak kâo či mdrŏng. Yua hơget kâo plih tơlơi pơmĭn kâo rĭm hrơi. Mơ̆ng tơlơi kơhnâo Ơi Adai, tơlơi sĭt Ơi Adai. Hră Ơi Adai ñu sĭt, Ơi Adai ƀuăn ñu, Ơi Adai ñu ngă. Ơi Adai ñu sa mơta ƀu dưi, ñu ƀu thâo ƀlŏr ôh. Tui anŭn Ơi Adai ñu sĭt. Anŭn kâo đaŏ Ơi Adai. Kâo sem duah ñu, kâo ƀu sem duah ôh ană mơnuih. Kâo sem duah, kâo kăn sem duah lĕ bruă mă. Lu arăng laĭ, hiư̆m ih hmâo bằng hmâo hơget ih kơnơ̆ng ngă mục sư anai dih. Kâo laĭ Ơi Adai ƀu iâu kâo ngă mục sư. Kâo ƀu kiăng sem duah ană bruă ngă ôh. Bruă mă rĭm hrơi kâo nao mă bruă, kâo mă bruă năm hrơi, pơ anih kâo mă bruă. Bruă Ơi Adai kĕt keng mơ̆n kâo iâu laĭ brơi arăng. Kâo ăh ngăn iâu laĭ brơi arăng, ană Ơi Adai suai arăng, ană đĭ ai arăng, ană hmâo boh hiăp đĭ ai arăng. Kâo hơdip mơ̆n arăng ƀuh kâo. Ơ, ăh mơai ih. Klâo hơkơ tơ kâo lĕ, kâo jing ƀing đaŏ, kâo đaŏ Yêsu Krist anŭn kâo hơmâo. Kâo jing ană Ơi Adai. Ơ, ăh đĭ. Ơ, ta đĭ ai arăng. Sự hiện diện kâo mơ̆n anŭn jing ngă kơ môi trường arăng lĕ thay đổi. Yua hơget lĕ? Ta hmâo tơlơi dưi. Ta hmâo tơlơi dưi hloh kơ abih bang tơlơi. Yang Yêsu ñu hmâo brơi ta tơlơi dưi. Ta yua, ta hmâo yua, ta thiệt thòi. Ta lĕ ta hmâo prăk mơ̆n ta hmâo yua ôh. Ta lĕ ôh pơkian anai kâo, ta jing lĕ. Kar kaĭ Ơi Adai brơi ta tơlơi dưi ta yua. Ta hrăm yua kâo hrăm anai nê. Kâo kiăng yua lu. Yua hơget lĕ? Kiăng kơ hmâo tơlơi ơi mui kơ kâo lĕ anai yua gah čum dar kâo. Ơi Adai dŏ tơlơi bi mơyun ƀing ta, ôkê? Amen.